Noh, on laupäev, hommik kell 8 ja kõnnin siin Tallinna lennujaama juurest ja liigun siis Ülemiste Nestesse ja kohe näeme, miks. Hommik! Küll on ikka hea, kui sõbrad ärkavad 4:45, et tulla Tallinna või? Täitsa loll. Tulin väike kaubik või? Raigo astis endale uue pilli ja toob selle UR Garagesse remonti ja siis ma tulin järgi, nii et no, vaatame üle selle käraka. On sooja või? Jaa, pane auto sooja. X-Fly, jah? Mingi lennufirma vana auto oksjoniga võitis siis. Et juba kleepsude maha võtmine läheb hea raha või? Jäävad peale. Arvad või? No see suur X on savi, see võib-olla X-Fly või? Võib-olla pontid võtan ära ja maintenance võib ka jääda ja teisel pool on maintenance. Eks ma vaatan. Kõigepealt üritaks toimima saada hästi. No nii, oleme autos ja esimesed emotsioonid. Sõidab täitsa okeilt, et loodetavasti jõuame ilusti kohale ka, et tal pidi mingi termostaadi jama olema ja vaatame, et siis kas saab sooja ka salongi. Ma arvan ise, et termostat on lihtsalt kinni, et kui sõidab temaga veits rohkem, siis läheb lahti. Et ainult 100 000 nagu sõitnud pill, et selles mõttes ju ülitimm kaubikutel, sellistel väikestel pirukatel ikkagi pigem läbisõidud on nagu suured, aga ma arvan, et UR Garage teeb nagu ilusti selle remondi ära ka ja siis on see nagu pill uus, et siis saab sõita nagu hea pilliga. Aga jah, see oli kiire öösel mingi ütles, kuule see, kuna veame ära, bla bla bla, ma mingi mul laupäev vaba, pohhu, ma tulen kohe hommikul vara järgi ja ma oleks saanud tulla päeva peale ka, aga ma mõtlesin, ma tulen kohe hommikul, et siis saan Opelit teha, et vaatame, mis siin nüüd sellest marsruudist saab. Nii, esimene anomaalia käes, olen praegu siin terminali parklas ja eile korra sellest rääkisime ka, et sooja õhku ei põhu ja siis ma korra arvasin ka, et kas on siis nagu termostat kinni, aga halb ongi see, et see termostat on kinni siis nii-öelda väikse ringi peale, ehk siis ta nii kui sa ära pargid, viskab 90 peale tagasi, aga kui sa sõidad 5-ndaga rahulikult 90-ga, siis läheb kohe temp nagu ülesse ja nii kui seisma jääd, siis sekunditega kukub alla tagasi. Seega saaks kuidagi selle termostaadi lahti või vahelt ära, aga ei ole ju ühtegi tööriista ka, et ma vaatan, ma korra mõtlen. Hetkel asi siis sealmaal, et tiksun siin Jetoli parklas ja ootan siis transporti. Noh, pill peal ja nüüd jõuame ilusti kohale. Jonni-punn on see kaamera. Igal juhul olengi juba siin tagasi. Pill on kohal. Aitäh Ragnarile, et auto ära vedas ja lähme siis Opeli pidurit, peaselindrit tegema. Jupp oli kolakastis olemas, tutikas jupp ja vaatame nüüd, kas see sobib ja kas on vaja piduritoru otsasid teha või ei ole. Ja kui pidurit saaks ära, siis oleks juba päris hea. Noh, Urmo ütles, et lasite mind üle ja tööd tegemata ja kurat küll. Sellised need garaažipoisid ongi, jah? Töö tegemata. No ei ole hullu, kiiret ei ole, teevad uuel nädalal ära. Kui meeles on, ega ma ise ei helistanud ka ja ei uurinud, oleks pidanud ise helistama. Aga sellega ei ole kiiret. Pidurid. Nii, vana jupp, jah. Uus jupp on siin. Siin ta on korralik, raske, tummine tükk. Ja siin all ta on. Kindlasti valgust ei näe. See on vaja siia panna. Nii lihtne see ongi. Valepidi, niipidi. On niipidi või? Jah, niipidi. Teeme ära. Leediga pimestan teid, jah? Leediga pimestad või? Mis sa teed siin? See paaker on vaata. Jaa. Tasapisi. Katan kaamera kinni. Töö käib.
kitsas on see värk, vaata, see tegelikult oleks vaja võib-olla võtta, et selle eest on hea mugav, on ju, et saab selle poldi sealt lahti teha, et aga küll me kuidagi saame. Tasapisi. Ega seda ei ole ka vast 1 000 000 aastat ära võetud, nii et kummikindad on käes. Me vihkame pidurivedelikku. Me üldse vihkame piduritöid, on ju? Jaa. Piduri, meil on spetsiaalne mees, kes on meil tavaliselt tegeleb piduritega. Aga selle projekti kallal me ei taha seda spetsiaalset meest kasutada. Et siin me teeme ise, me oleme tublid. On jupp käes. Seal on tühimik ja siin on vana. Ja kui me vaheme selle uue siia kõrvale, näete kohe vahet. See on palju suurem, see ei sobi. Need juba augud, kuhu see potsik sisse käib, on liiga suur ja need kinnituskohad on liiga laiali. Et fail, aga noh, selles mõttes see jupp oli kaasas ju, siis oli vale võetud või mis iganes, nii et siis on vaja nüüd samasugune kuskilt leida. Piduri projektilt lähme üle siis ukse projektile, et meil on vaja siis selle ukse sees siis aknakerimissüsteem siis ära lahendada, et siin tundub, et nagu kõik asjad on nagu olemas, aga oli pandud suusajupp siis klaasi üleval hoidmiseks, et suure tõenäosusega midagi siis peab ikkagi siin katki olema. Õnneks on meil, see on doonori juhiuks, aga siin klaasi ei ole ja ma ei usu, et meil siit midagi võtta on. Ja siit me siis üritame vaadata skeemi, sest siin süsteem töötab. Et õnneks on nagu mingi süsteemi nagu sabloon olemas. Ja Reijo praegu siis vapralt hoiab klaasi üleval, jah? Ja hoia võrra ma tunnen teid. Hoian. Ise võtsid suusa ära. Muidugi, kui see klaas nüüd alla kukub, siis käib clear. Seda ei maksa teha, sest seda klaasi ei ole praegu. Aga jah, et ega kui üks tööd teha ei saa, siis küll leiab teise töö. Ja kui selle saaks ära tehtud, oleks juba väike võit ikka. Et tõesti mul libisema käest ära, Reijo. Kähku. Et selle tööle oleks väga hea. Ja need kasutatud rellaka ketta leitsime ukse seest ja visu suusk ja Tartu maratonresk reliikvia. Libiseb! Libiseb! Kähku! Tegelikult ka libiseb. Vaja üks veel. Nii, lahendame seda puslet. Muidugi ukse sees on hästi hea teha, no. Näeb ka kõike. Superluks, noh. Superluks. Ma arvan, see truss peab kuskil siin all olema, see peab seal olema. Pusime. Praegu ikka veel mässame siin selle uksega, ma ei tea, mingi üle tunni pluss kindlasti juba läinud ja no siin ikka ukse sees mässata neid trusse panna ikka ülikeeruline. Siin on rullik, siin on rullik, siin on rullik, siin on rullik ja siis need 2 trossi peavad siia hammaka peale minema. Et Reiol on nagu metoodika, aga mina ei usu praegu sellesse metoodikasse. Minu käsi siia pooltesse kohtadesse ei mahu. Täpselt selline tunne on, et lõikasin kuskil mingid lisaauke, et pääseks ligi või näeks paremini. Et see on ikka jebla, mis jebla on ju. Et midagi me siin pushime, aga mina juba tahan seda ust, kus see töötav süsteem on, tahan juba
tükki veel küljest lüükata, et siis saab nagu täpselt vaadata ja analüüsida ja nagu võtta skeemi. No nii, aitab küll. Mis te arvate, kas me saime ära ka teha või? Kell on mingi 8 juba. Ja no ei saa aru, et nagu see skeem on meil kõik selge, kuidas see tross peab siin rullikute peal jooksma, aga me ei saa nagu selle hammasratta peal teda jooksma. Ta peaks nagu niimoodi jooksma, nagu siin on näha, et ühelt poolt nagu läheb maha ja ühelt poolt siis tuleb nagu peale, et kogu aeg selline nagu ühtlaselt. Aga me ei saa nagu seda jooksma ja seal nagu on nagu sooned ka peal, mis nagu juhivad, kummale poole see peab minema, aga ei saa, noh, täitsa müstika ja ma ei tea ausalt öeldes, mis teeb, sest me oleme sellega nii palju pusinud ja no ei saa hakkama, noh. Täitsa müstika. Ma ei kujuta ette, kas selleks hetkeks, kui te seda videot näete, kas me oleme saanud sellega hakkama ja kui ei ole saanud sellega hakkama, siis kui keegi on selles pädev, tulge kohale, tehke ära, vaev saab tasutud. Täitsa ajuvaba kui ajuvaba süsteem. No kus ma olen? Citroen elab. UR Garage poisid tegid pilli korda ja oligi veepump oli ära. Tal on mingi plastikust veepump ja sai too tehtud mõned nipet-näpet asjad veel, sillasjupid ja sillastend ja nüüd pill sõidab nagu miska, nii et viime selle Tallinnasse tagasi ja siis on sellega ühel pool, et sai siis aidatud ja UR Garage poisid tegid ülevaatusegi peale, nüüd on korralikult viisakas pill ja ega midagi ei olegi. Selline see värk on, et sõidab nagu miska, väga mõnus, et nagu pill on nagu uus, ikka 100 000 läbi sõita on ikka uus pill. Aga lähme siis Tallinna.